จุดไฟ ช่วยเลย Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ yānukettissatto abbhuggaccho. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Arahantavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesiyo kamālava sūro vaṇṇaṃ buddho yo sabbapāṇinaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ sirīnahaṃ buddhassāhasmi daso va. Buddho me buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me buddhassāhaṃ mi sarīrañjīvitañcidaṃ vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena vaḍḍheyya satthu ne buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vā Saccayāvaccenassa vā bhikkhu kammaṃ pakathamāya yaṃ buddho ācayyantaṃ kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatiyaṃ karoma se. To bhagavā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Macco supati tathāgataguṇayogavasena seyyo yo maggapākāpariññattilakkhaṇabheddo dhammo kulokappaṭṭhānā tathāgataṃ vandāmahaṃ dhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ dutiyānussatiṭṭhānaṃ sirīmaṃ dhammassāhasmi daso va. Dhammo me dhammo dukkhassa ghātā ca vināsā ca hitassa me dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena satthusāsane dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha sabbepi ya me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ saṅgho paṭiggaṇhatu kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. เน้น เน้น เอาโต๊ะมาวาง พัดลมนะ เอาปะ Kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisamajapallaṅkapatthamanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. สวด 14 15 ครั้ง Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato tassa, namo tassa bhagavato arahato sammā, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yo sannisinno varabodhimūle mārasenaṃ sambodhimāgañchi anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamā me buddhaṃ aṅgīkuhāniyapatto janānaṃ mokkhappabhāsāya ujukamaggo ayaṃ sandiṭṭhiko lokāni paṇamāmi dhammaṃ saṅghaṃ visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo sammāpaṇidhino guṇehi nekehi samito saṅghaṃ paṇamāmi saṅghaṃ namāmi buddhaṃ guṇākarasaṅkarantaṃ namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ tānijjhācāciyaṃ nibbānamaggupadesekaṃ ca yo no bhante ajjhaggamā yathābālaṃ yathāmūḷhaṃ yathā akusalaṃ ye mayaṃ buddhadhammasaṅghakammaṭṭhānaṃ khetesu pañcasu ratanattayesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā yena vā vācāya vā kāsimā disvā atha dhammaṃ paṭikaroma tesaṃ no bhante buddha ratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu kamanto āyatiṃ saṃvarissaṃ manāpunevaṃ sāma buddhapūjā mahātejā dhammapūjā mahāpaññāsaṅghapūjā mahālābhapūjā arahe pūjā yato buddho kappaṭañca tiṅkante dinne lokapaṭirivete tādise pūjā yato nibbutto mayaṃ nakkhattaṃ puññasaṅkhātesu kenaci iminā aggeṭṭhupapupphalājapūjā katvā kammena saṃ visuddhassa dassanañca labhāmehaṃ yāva pūjite buddhametteyyo devapūjito saṃsāre saṃsaranto namāmihaṃ dānapaccayo hotu no niccaṃ anuttaraṃ. To paṭhamaṃ yaṃ desesi dhammacakkaṃ pavattaraṃ dhammā devā pavattento loke appaṭivattiyaṃ yatthākkhātā ubho antā adhipati ariyasaccesu suttaṃ ñāṇadassanaṃ desitaṃ dhammacakkañca sammāsambodhikittanaṃ pūneva visuddhaṃ suttaṃ dhammacakkappavattana-suttaṃ veyyākaraṇapāṭhena saṅgītantaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ rā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesuṃ: Dveme bhikkhave antā appaṭicchetā na sevitabbā, yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave te anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā gatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā tena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā jarāpi maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ dānakkhandhā dukkhā. Yathīdaṃ dukkho ariyasaccaṃ. ไปถึงไหนแล้ว นี่ ตังเป้งเน้นเนี่ย Kho ariyasaccaṃ, yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammākammanto sammāvācā sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ saccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā āloko udapādi. Idaṃ dukkhaṃ Tathāgatayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ yo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave dhammesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi, neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke sabrahmake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave dhammesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi, neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me saraṇaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthi punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Kiyā bhikkhu bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavā dhammacakkhuṃ devā saddamanussāvesuṃ. Taṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā kāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī brahmakāye sabbadampi sabbāvedi appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udanesi aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva ūno piṇḍapātikkhēpanātthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā gahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā ratanaṃ paribhuttaṃ, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavā taṭṭhapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthassāmāya, apaccavekkhitvāyugilāna paccayabhesajjaparikkhāro paribhuttoso, uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Bhummānaṃ นะ นะ Iti นะ Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, kārasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe dakkhiṇe munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ virocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ, moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero vadako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca rate tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā tejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamorā nātiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte kate vasato me sakiccena. Sammāsambuddhapaccatte vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamevo surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Dukkhappattā bhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi So bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สมควรแก่เวลา อันนี้วันพระ กรวดน้ำพื้นเมือง Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbāna hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ ehi amhehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu pamuñcantu. Sabbe sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu cantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sampattīnaṃ samijjhantu vo. Namo tassa bhagavato arahato sammā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūjanīyaṃ mahācetiyaṃ sattānaṃ buddhasāsane manoharasambodhanaṃ lokamūle. Idampi sirasā sādhu samāhito namāmihaṃ. Iminā karēna sukhito homi nibbhayoti. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo antaguttiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe cetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. ไหว้พระธาตุดอยสะเก็ด Suvaṇṇacetiyaṃ kesavaramatthalokaṃ varaññādhātuṃ sudevabrahmakaṃ narādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi paññavā. Asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye yānike timukhapattamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkasopānaṃ upajjhāgahapetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. ขอมีความสุขความเจริญ อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเหมือนกันทุกท่านทุกตนทุกองค์ทุกคนทุกรูปทุกนามด้วยเทอญ อนุโมทนาสาธุนะ มีความสุขความเจริญ วันนี้วันพระเดือนดับ ดับ 15 ค่ำ ก็ขอให้ทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ให้ดับไป เหมือนเดือนดับ ให้หมดไปสิ้นไป ตรงนี้ก็มีวันขึ้น 1 ค่ำ ขึ้น 1 ค่ำ ก็ขอให้มีโชคมีชัย มีทำอะไรก็ขอให้ได้มา คิดมาค้าขึ้น การเงินคิดมาค้าขึ้น ทำอะไรให้มีความเจริญ เจริญรุ่งเรือง นิดหนึ่ง เดือนขึ้น เดือนออก 1 ค่ำ ออก 2 ค่ำ 3 ค่ำ ก็เดือนสว่างขึ้น สว่างขึ้น ก็ขอชีวิตของท่านทั้งหลายสว่างขึ้น สว่างขึ้น ทุกข์โศกโรคภัย มีแต่ความสุขความเจริญ ไม่หรอกนะ ไม่ปฏิเสธ นั่นนะ ถวายน้ำเป็นเศรษฐีนะ เศรษฐี กว้าง นี่โยมเอาน้ำมาถวาย หยิบเอา หยิบตัวเองแล้วก็ส่งไปข้างหลัง หยิบส่งไปก็ได้ ฮะ หยิบส่งไปดิ ไม่เป็นไร หยิบไปเลย หยิบเลย เออ มันปลั๊กกับพัดลมไว้นี่นะ หวาน หวานฉันมากก็ได้ ต้องฉัน ต้องฉัน กลางคืนฉันไม่ได้ ให้พรโยม พระ พอได้ยัง แบ่งโยมก็ได้ ที่เหลือแบ่งให้โยม เองหยิบเอาแล้ว เอาเหลือคืนไป ยกขึ้นไป อะไร ก็ขออนุโมทนา การอนุโมทนาก็คือการชื่นชมยินดีในกุศลจิต ที่คุณโยมได้ถวายน้ำปานะ น้ำดื่มน้ำฉัน ตอนบ่ายไปแล้ว เรียกว่าน้ำปานะ ก็เป็นการถวายของที่จำเป็น ของที่มีประโยชน์ ก็ขอโมทนาสาธุการชื่นชมยินดี ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ การถวายน้ำก็ให้เป็นเศรษฐี จะคิดจะทำกิจการงานใดๆ ก็ให้เป็นสำเร็จสำเร็จ ร่มเย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ มีเงินมีทอง มีบุญมีกุศล แต่บุญนี้จะติดตามตัวเราไป บุญเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด บุญเป็นเงินสกุลเดียวที่สามารถนำมาใช้ในปรโลก บุญจะได้ช่วยเหลือในยามตกทุกข์ได้ยาก ขอบุญรักษาท่านทั้งหลาย ในพื้นที่ได้มาร่วมทำวัตรสวดมนต์ มีแต่ความสุขความเจริญ Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ อ่ะ นิมนต์ เสร็จแล้วทำวัตร เยอะไหม พัดลมกับปลั๊ก ลมกับปลั๊กเอาไว้นี่นะ ไม่ต้องเอาขึ้นลงลง ปลั๊กอาจารย์เขียนชื่อไว้แล้ว ถอดต้องงดออกสิ เก็บโต๊ะไว้ เก็บไม้ เอาไว้นี่แหละ เก็บโต๊ะ อึ๊บ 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 เอาไว้นี่แหละ เช้าก็มา ใครมาเอา อะไร ทำวัตรเสร็จ เอาปิดพัดลมเลย นอนกี่คน สี่คน ฮะ มาสามคนนอนเหรอ นอนวัดเหรอ เออ หน้าต่าง เออ นอนวัดเนี่ยมีที่นอน มีห้องแอร์ แต่ไม่ใช่ชื่อกอล์ฟนะ ไม่ใช่ชื่อเล่นกอล์ฟนะ อ้าว เอาร่มไปให้หน่อย นะ ฝนตกยัง หยุดยัง เก็บมา เอาร่มไปไว้หน้าห้องหน่อย อันนี้ไปให้อาจารย์ เดี๋ยวต้องหยิบมาดิ แล้วไม่เก็บผมเหรอ ตื่นอ่ะ แล้วไม่เก็บผมเหรอ เก็บผมเหรอ งั้นพรุ่งนี้เช้า หมาจะกัดหรือเปล่า ฝนตกเนี่ยเพิ่งหยุด ไปกรวดน้ำด้วยกันนะ ใครมีที่กรวดน้ำ นี่วัดโลกโมลียามค่ำคืน ใครไม่เคยมาเชียงใหม่ก็ดู โลกโมลี พื้นดินเป็นทราย ฝ วัดอื่นนี่เขาทำปูตัวหนอน ปูหินอ่อน ปูหินอะไรหมดแล้ว อันนี้ยังเป็นทราย ยังเป็นโบราณอยู่เลย เหมือนสมัยโบราณ เป็นทะเลสีสันดอน เป็นดินทราย เอาตะกร้าไปเก็บ เอากุญแจให้โยม เน้นอันนี้เกี่ยว เอ้ย ยิงไว้หน้าประตู ประตูห้อง Iminā puññakammena ด้วยเดชเดชะบุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาทุกภพชาติ ทั้งอดีตชาติ ทั้งปัจจุบันชาติ บุญศีลทานภาวนา บุญศีลสมาธิปัญญา บุญกิริยาวัตถุ 3 บุญกิริยาวัตถุ 10 บุญเนกขัมมบารมี บารมี 30 ทัศ บุญสัมมาปฏิบัติ สัมมาทิฏฐิ บุญมรรคมีองค์ 8 บุญแห่งกุศลกรรมทั้งหลาย แห่งความดีทั้งหลาย จงได้มาประมวลรวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย อุดหนุนค้ำชูตามส่งให้ข้าพเจ้า ได้มีดวงตาเห็นธรรมในอนาคตกาลนี้ และขออาสวะกิเลสทั้งหลายหมดไป ทิศหาพ่อเกิดแม่เกิดที่ส่งข้าพเจ้ามาเกิด พระครูบาอาจารย์ข้าพเจ้าทุกคน ทิศหาญาติทั้งหลายบรรพบุรุษ หาญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เอ่ยชื่อเองนะ ญาติของไต น้องชายผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โยมบิดามารดา โยมพ่อแม่ข้าพเจ้า สุขสมบูรณ์สมบัติด้วยเถิด ทำบุญส่งท้ายปี และให้ส่งบุญส่งไปหาญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ เอ่ยชื่อเองนะ ในบุญปันสัญญา จันทราสัญญา สุวรรณสัญญา พรสัญญา เป็นสิ่งเดียวที่ท่านสัญญา เราส่งบุญที่ดี อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ร่ำรวย ร่ำรวย มีเงินมีทอง เข้าถึงธรรมสูงๆ ขึ้นไป ที่หาครูบาอาจารย์ผู้มีการคุณ ข้าพเจ้าพระพุทธเจ้าผู้มารธรรมยุทธ์ พระวิรุณธรรมโกวิทเจ้าชื่นชีโรจน์ เป็นสีแก้วยานิสา เป็นบทสวรรค์ลีนุช แม่สมเด็จรามพรหมชนก พระชนกเจตราพันธ์ แม่พุทธิกัญญา แม่สุนีเจตราพันธ์ แม่ลูกเมืองคนเดียว แม่สมเด็จสามสิบจันทร์ ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่สอนวิชา ตลอดเชียงใหม่ และครูบาอาจารย์ที่ประเทศอินเดีย ญาติโยมญาติเอกก็รับบุญส่งกุศล อดีตเจ้าอาวาส พระภิกษุสงฆ์สามเณร สมเด็จพระสังฆราชโลกมุนี พระสงฆ์สอน พระเจ้าพระเณรทั้งหลาย โลกมุนี และที่ส่งบุญส่งกุศลไปถึง เทวดาทั้งหลาย ว่าโลกมุนี พระปู่ขาว พญานาคราช ยาสี ยาผี ขายยากุมพันธ์ พระเวสสุวรรณ ปู่ฤาษี พระชงนันทนาคราช ขอรับส่งกุศล ปู่มหารักไกร หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงปู่ทอง หลวงปู่บุญ หลวงปู่เสียง เตียงพระโค ขอสืบสู่ขวัญ สุทธาวาส สู่แดนนิพพาน และที่ส่งบุญส่งกุศลไปถึง เทวดารักษาพุทธรูปทั่ววัดโลกเลย เทวดารักษาพระประธานโลกเลย รับส่งกุศล ปู่มหารักไกร หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทอง หลวงปู่บุญ หลวงปู่เสด็จ หลวงปู่ ที่ส่งบุญส่งกุศล รุกขเทวา กาสเว ปปตาเทวดา ภุมมเทวดา จตุมหาราชิกาเทวดา ตาวติงสาเทวดา ยมาเทวดา ติสิตาเทวดา นิมมานรดีเทวดา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวดา พระพรหมทุกชั้น อรูปพรหมทุกชั้น ขอมีส่วนในบุญของข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอถวายเป็นราชสม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาล รัชกาลที่ 9 ขอพระองค์ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัย เป็นพระราชินี พระเชษฐาภินี พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆ พระองค์ ขอทรงพระเจริญเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร สมในการกราบนานเท่านาน ถวายเป็นราชกุศลสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพระเจ้ากิติยาภาพระองค์ค่ะ ขอทรงหายจากพระประชวร ขอถวายเป็นพระกุศลสมเด็จพระสังฆราชมหาเถรสมาคมทุกรูป พระสังฆาธิการทุกระดับชั้น พระสงฆ์สามเณรทั่วราชอาณาจักร นอกราชอาณาจักร ขอมีแต่ความสุขความเจริญในธรรมสูงยิ่งขึ้นไป ขอเป็นบุญไปถึงนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ผู้บริหารประเทศ กระทรวงทบวง กรมกอง แพทย์หมอพยาบาล ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ตำรวจ ทหาร ตชด ทหารที่อยู่ชายแดน ผู้ทำประโยชน์ต่อประเทศชาติทุกท่านทุกคน ข้าราชการทุกหมู่เหล่า ข้าราชบริพารในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว คณะองคมนตรี ประธานองคมนตรี คณะ สส ประธาน สว คณะ สว ประธาน สว ผู้นำฝ่ายค้านและผู้ทำประโยชน์ทั้งหลาย จิตอาสาทุกท่าน ขอมีแต่ความสุขความเจริญ ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ขอมนุษย์ทั้งหลายในประเทศไทย ประชาชนคนไทย ประสบนิกร อยู่ร่มเย็นเป็นสุข และมนุษย์ทั้งหลายทั่วโลก อย่าได้ข่มเหงกันในร้าย ขอสันติภาพจงบังเกิดขึ้น สันติสุขจงบังเกิดขึ้น อย่าได้มีภัยสงคราม ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกหมู่เหล่า ท้ายที่สุด ขอข้าพเจ้าและเพื่อนๆ ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ จงมีแต่ความสุข จงมีแต่ความเจริญ ร่มเย็นเป็นสุข Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เณรทำอะไร มีไหนอ่ะ ก็ไม่เช้าให้เณรนำไปแล้วนี่ ฮะ ก็ให้ไปแล้วนี่ แถวนี้มีไหม เดี๋ยวไปดูในห้องในกุฏิ กุญแจเปิดนะ สนั่นไปยัง สนั่นกลับยัง เก็บได้เลย อ้ายทำไม อ๋อ อยู่กับพี่อ้าย สวัสดีทุกท่านทุกคน สวัสดี พ่อจะลงแล้ว ขึ้นมาคุยอะไรก็ได้ สัก 2-3 นาที จ้ะ เดี๋ยวเจอกันที่ห้องคุณมณีนทร 2 ทุ่ม อาจจะก่อน 2 ทุ่มก็ได้ กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ จ้า พรุ่งนี้เช้าตี 5:15 เจอกัน ค่ะ ได้ค่ะ พ่อเป็นไงบ้าง คุณพ่อดีขึ้นแล้วค่ะ เออ ดีดี ตอนนี้ก็ วันนี้ก็ทานน้ำแกงได้แล้ว ทานอะไรได้แล้วค่ะ แต่ยังต้องไปฟอกไตอาทิตย์ละ 2 วันนะคะ นายวีนี่ไม่มาวัดไม่วานานแล้วนะ มันติดอะไรหรือเปล่าไม่รู้ มันปรีดีอุ่นใจ ข้าวแข็งหรือเปล่าไม่รู้ สีเพนปาลี เอาละ ยุติเพียงเท่านี้ละ จะไปละ ปวดปัสสาวะ ค่ะ กราบสาธุค่ะหลวงพ่อ สาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆ นากันนะ สาธุ สาธุ